Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya habibi, ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya. Astaghfirullah minal khataya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim, walillahi junudus samawati wal ard, wa kana Allahu aliman hakima. Liyudkhilal mu'minina wal mu'minat jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha, wa yukaffira anhum sayyi'atihim, wa kana dzalika 'indallahi fawzan 'azima. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Allahumma akhrijna minaz zulumati ila nur. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Salamun qaulan mir rabbir rahim. Yang dihormati kali yang pertama, yakni Bapak Pengurus Musala, Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran, kemudian yang dihormati seluruh para alim ulama, Angku Imam, Angku Katik, Angku Bila, Maulana, Tuanku, suluah bendang dalam nagari, suluah bapatang padang, palito bapatang mati. Kemudian yang dihormati seluruh angku-angku, niniak mamak nan gadang basa batuah. Kemudian ibu-ibu bundo kanduang. Kemudian bapak-bapak gadang indak dibawo gala, ketek tidak disabuik namo. Kemudian yang dihormati para pemuda harapan bangsa, pemudi sunting negara, umumnya kaum muslimin dan kaum muslimat, jamaah salat tarawih yang hadir pada malam ini. Buah pertama dan terutama, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena nikmat dan rahmat Allah, pada malam ini kita masih diberikan nikmat keimanan dan kesehatan dan kesempatan, sehingganya kita masih bertahan untuk datang ke rumah Allah dalam rangka yang ingin menunaikan solat tarawih berjamaah. Semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah yang tercurah pada diri kita malam ini. Kita simpulkan saja puji syukur dengan lafaz Alhamdulillahirabbil alamin. Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita simpulkan saja salawat dan salam dengan lafaz, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kataan mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang jarum lojik nan baputa juo. Sabalum pangajian ambo sampaikan, ibu-ibu, bapak-bapak, lebih dahulu ambo mohon maaf, seandainyo nanti dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, yang indak manampilkan suatu pulo tampilnyo, dari lubuk ati yang paling dalam, ambo mohon maaf kabake ibu-ibu dan bapak-bapak. Mari kito basamo lagi maaf lah. Lai, alhamdulillah, kalau maaf lagi, insyaallah pada malam ini adalah manyambuang pangajian kito yang terputus lebih kurang, yaitunyo satu minggu yang lewat, yo. Ha, jadi pangajian awak 1 minggu yang sudah berlalu, pakaro ibu bapak? Lupo, ya? Nah, kalau lupo, apo ka nyambuang lewat? Ibu dah takana, eh? Indak takana, Bu? Apo yo? Yaitunyo bermacam-macam nafsu. Yaitunyo tujuah parakaro nafsu yang Allah latakkan di dalam diri manusia. Yo nak? Nafsu nan tujuah tu lah nan maegang-egang awak, nan manundo-nundo kito. Ka surau, ka masjid, ka pasa, ka balai, ka ladang, ka sawah, babuek buruak, babuek elok. Nafsu nan tujuah tadi lah ibu bapak yang mengendalikan awak, dan akal lah yang tukang setelnyo. Jadi, aka tukang setel, nafsu ko ibu bapak, nyo bergerak, manundo, manorong, manahan awak dalam berbuat baik dosa ataupun pahala. Lah kito kupas ibu bapak, yaitunyo duo. Yang partamo yaitunyo nafsu sawiyah, yang kaduo namonyo nafsu amarah. Sudah tu, yang katigo namo nafsu ibu bapak, yaitunyo nafsu mutmainah. Lah pacah patang alun? Apo? Duo dulu nah. Yaitunyo sawiyah dan amarah. Sudah tu nan katigo namo nafsu, yaitunyo nafsu mutmainah. Parangainyo duo nyo, Bu. Di nafsu mutmainah ko perbuatannyo patang pagi, siang jo malam, dari nyo bangun tidur sampai nyo tidur kembali, hanyo duo se nan dikakoknyo, mak, nan dibueknyo, nan dikarajonyo. Ma nyo yang duo? Yang pertama adalah mangana diri. Yang kaduo adalah mangana Allah. Jadi, nafsu mutmainah ko duo yo karajo di bapak, mangana diri, mangana Allah. Nyo kana dirinyo, sudah tu nyo kana Allah, Allah lai. Apolah anjuran daripado Nabi Muhammad, ibu bapak, sebab Nabi yang mangatokan, "Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu." Sia urang yang mangana dirinyo, mangko takana dinyo Tuhannyo. Apabilo awak lah mangana diri awak, mama jo papa, sia nan awak ko nan sabananyo, dari ma awak dahulu dan sadang di ma awak kini, dan ka kama awak sasudah iko lai. Dalam bahasa Arabnyo, min aina, aina ila aina. Dari mana, sedang di mana, dan mau ke mana. Bu, dari ma awak? Dari rumah. Sadang di ma awak kini? Sadang dalam duduak di musala atau dalam masjid? Ka kama awak sudah ko lai? Baliak lo pulang ka rumah awak baliak. Itu adalah jawaban anak SD. Tu kalau anak SD ditanyo di sekolah, "Di ma tadi Yuang?" "Di rumah, Abu." "Sadang di ma kini Yuang?" "Ma duduak di sekolah." "Sudah ko kama lai Yuang?" "Ah, sudah ko ka pulang lai ma ibu guru atau bapak guru." Iko anak SD yang manjawab pertanyaan. Tapi kalau inyo ko ibu bapak urang ko lah duduak di fakultas atau nyo lah kuliah di paguruan tinggi, jawabannyo ndak bantuak itu lai, Bu. Ah, ko dapek awak ko, kelas awak ko lah duduak di fakultas awak andaknyo. Ado, dari mana, sedang di mana, dan mau ke mana. Ayo, ayo, Bu. Kalau awak lah urang kuliah, jawabannyo apo? Dari Allah, sedang di Allah, dan akan menemui Allah. Ini, Pak, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dari Allah awak datang dahulu, mak, nan kini kito sadang di Allah, dan sasudah ko kito akan menemui Allah lah baliak. Ah, supayo ibu bapak, awak datang dari Allah dalam keadaan suci. Sadang bakini amak-amak iduik di ateh dunia ko, kadang-kadang kito lah kotor, lah banyak baduto, lah banyak mangicuah, lah banyak mancilok, sahinggonyo yang suci ko ibu bapak lah ternoda oleh dosa dan maksiat. Ah, sampai kito akan pulang kapado Allah, aja sampai bilangan sudah gantang panuah cupak balanjuang, arwah berpulang ka rahmatullah. Ko dapek andaknyo noda Tinta itam yang enggok di kain nan putiah tu, amak-amak jo apak-apak, jan sampai tangkuik pulang manamui Allah. Sagalo doso yang pernah kito karajoan di dunia ko, kok dapek tingga di dunia, mak, jan sampai kito angkuik mambawa Allah, manamui Allah Subhanahu Wa Taala. Iyo, Bu? Iyo, Bu? Awak ko kan baibarat kain putiah, mak. Dari Allah awak suci, bening, ndak ado tinta itam, ndak ado titik-titik itam, ibu bapak. Namonyo iduik di ateh dunia ko, kadang-kadang kain putiah ko lah kanai debu. Iyo, mak? Kanai gatah cubadak bagai, kanai gatah pelo bagai, kutu aia bagai, mak. Ako namonyo noda-noda itam ko, yang enggok di kain putiah yang sangat bening. Ah, kok dapek, Pak? Apabilo kain putiah ko lah kanai debu, ibu bapak, kito bersihkan. Apa pembersihannyo? Yaitunyo banyak-banyak membaco al-istighfar. Astagfirullah, Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Kito leburlah debu ibu bapak, tinta-tinta itam, atau noda-noda dosa dan maksiat yang menempel di kain yang putiah tadi dengan memperbanyak membaco al-istighfar. Nabi Muhammad, mamak jo apak-apak, manusia nan paliang barasiah, manusia waraknyo, indak mampunyoi doso gadang dan tidak mangerjakan dosa kecil. Namun Nabi Muhammad tu, ibu bapak, dalam 24 jam, inyo mambaco al-istighfar kapado Allah Subhanahu Wa Taala. Ado yang mangatokan 70 kali, ado yang mangatokan 100 kali. Apolagi awak, Bu? Awak urang amalan saik-saik sampai, ibadah umpang baluak, timbangan barek ka kida. Banyak doso daripado pahalo, banyak mangicuah daripado jujur, ibu bapak. Sahinggonyo lah banyak doso nan kito karajoan di iduik di ateh dunia ko. Alah, labiah banyak awak daripado Nabi Muhammad mambaco istighfar andaknyo. Yo, Bu? Ibu ambo bara kali baco sahari samalam? Dah taetong, yo? Dah taetong banyak, eh. Sahinggo nak talakik maetong dek saking banyak, yo, Bu? Yo, Bu? Ah, ko lah, kito baliak ka pokok kaji, yaitunyo nafsu mutmainnah ko mangana diri jo mangana Allah. Apabilo awak lah mangana diri awak, takana jo Allah tu lai. Tu mangkonyo urang, mak, kalau lah lupo jo diri, tu lah abih main awak, mak. Kok dapek awak jan sampai lupo jo diri awak, ibu bapak. Kalau lah ingek jo awak jo diri awak, insya Allah, Allah akan tatap takana dek awak. Apabilo awak lah mangenal Allah, "Man arafa rabbahu faqad halaka nafsahu." Siapa orang yang mengenal Allah, mangko leburlah dirinyo. Ndak ado nan awak lai, Pak. La maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Ndak ado nan awak lai. Kalau awak ni kecek awak, mamak jo apak-apak alun lai. Banyak. Mutu anfusakum qabla mutu. Matikan dirimu sebelum kamu mati. Sabalun mato awak dipejamkan, sabalun tangan dilipek ka ateh dado, mak, mako matikanlah diri awak labiah dahulu. Baa caronyo mamatikan diri ko, mak, mak? Bu. Oh. Baa caronyo mamatikan diri ko? Oh, diambiak doh pisau, mak, diantak paruik awak? Indak. Diambiak ibu bapak kapak, dilakak kapalo supayo nak pacah, supayo nak mati diri awak ko. Takah itu ko anjuran yang disuruh untuk mematikan diri? Indak. Tu namonyo bunuah diri namonyo, bukan mematikan diri. Kalau bunuah diri, mak, narako jahanam tampek awak. Apo yang mematikan diri ko sabalun mati, Pak, Bu? Bu. Oi, nah. Baa lah magu-agu, yo, sanjo baru. Di bulan Ramadan sanjo magu-agu, Mamak. Yo, nah, nyo kalau mangaji ko, yo takantuak nyo, Pak. Tapi kalau ka manonton film India, Orgen, lah tu jam 3 parak siang, tabalalak cuma tu awak. Tapi kalau mangaji mah 5 minik, kuok tibo takantuak datang. Tabayang banta di rumah, nampak-nampak kasua tabantang, sainggonyo mak duduak tasanda di tonggak, dilapihnyo kuok manyindia, cik, alah mah, macam tu. Ibu, lah ado nan kuok manyindia tu ndak? Alah alun? Alun, eh? Kito urang puaso ko mangaji ndak lamo-lamo doh, nah. Nah. Alah, jadi ibu bapak, baa caronyo mamatikan diri ko sabalun awak mati, yaitunyo kito pulangan diri awak ko kapado Allah Subhanahu wa Taala, yaitunyo indak awak nan iduik doh, indak awak nan tahu, indak awak yang kuaso, indak awak yang berkehendak, indak awak yang mendengar, bukannyo kito yang melihat, bukannyo kito yang berkata, tapi siapa ibu bapak? Yaitunyo Allah Subhanahu wa Taala. Mangkonyo amak-amak dalam pangajian tuo, elok-elok mambalah buluah, dalam buluah rotan baduri. Elok-elok mangaji tubuah, dalam tubuah insan badiri. Di baliak tubuah awak nan kasa ko, ibu bapak, nampak dipandang rupo. Di awai inyo taraso, bagadang, baketek, batinggi, bagarandah, baancak, baburuak, ibu bapak. Akonyo, di baliak tubuah nan kasa ko, ado tubuah yang paliang baharago, ibu bapak-bapak, dan itulah nan diri awak nan sabananyo, amak-amak. A namonyo, di dalam pangajian tuo, A'yan Samitah namonyo, Muhammad namonyo, nyawa namonyo. Bukan marabah makan padi, antah kok marabah makan buah sikaduduak. Bukan di Makkah Muhammad mati, antah kok kini sadang duduak. Nabi Muhammad iyolah mati, mak. Kubuanyo di Madinah, lahianyo di kota Makkah, berpindahnyo ke negeri Madinah, wafatnya di Madinah, yang menyusukannya Halimatun Sa'diyah, dan padan pakuburannyo dalam Masjid Nabawi di sampiang Raudah, ibu bapak-bapak. Itu yang dikatokan Nabi Muhammad lah matinyo. Tapi Nabi Muhammad indak akan pernah mati, ibu bapak-bapak. Satiok awak punyo Muhammad. Atu nan diri awak nan sabananyo, mak. Atu nan mangana diri awak namonyo. Kalau nan kasa ko, ibu bapak, nampak kini ko hanyo sambang, hanyo bungkuih, ibaraik buruang iko hanyo sangka niko, ibu-ibu, bapak-bapak. Iyo. Iyo. Mangkonyo sayang urang ka nan kasa ko, mak, kan dek nan lui nan adonyo. Iyo ndak? Walaupun awak lah tuo, mamak, bakarajo ndak takao, bausaho ndak sanggup lai, tapi urang sayang jo ka awak. A yang mambuek urang sayang, karano nan di dalam tu masih ado pabuak. Buruang alun tabang lai. Apobilo buruang lah tabang, sangka kosong, mamak jo apak-apak, nan tubuah nan kasa ko ndak ado urang nan sayang lai. Iyo, Bu? Lai ado urang sayang ka tubuah kasa ko ndak pakai angok? Ado urang. Kalau mati urang, mamak jo apak-apak, tasasak urang maanta ka kubua. Ndak buliah lamo-lamo doh, mak. Sahinggonyo dalam fikih, mati seorang manusia tu waktu pagi hari, manyalang zohor, nyo lah tibo di alam barzah. Maningganyo wakatu zohor, ibu bapak, waktu asar nyo lah istirahat di alam barzah. Maningga wakatu asar, lagi magrib inyo lah istirahat di alam yang barzah. Takah tu, ibu bapak, segeranyo awak manguburkan urang nan lah mati. Ndak buliah lamo-lamo tu. Yo ado mamak jo apak-apak mati urang induak, mati bini, mati lakinyo. Dek sayang bana nyo ka lakinyo, mamak jo apak-apak, sahinggo lah sabulan bangkai di ateh rumah nyo rawat jo baru. Lai ado tarang? Ha? Manganyo nak bundak baunyo, Bu. Jadi, itulah lah kiramatnyo tubuah nan aluih tu, mamak. Selagi adonyo di dalam ibu bapak, tubuah nan kasa ko tidak akan pernah busuak lantuang baunyo tu. Walaupun nak mandi bana, tapi nak baun bangkai baunyo tu, ibu bapak. Tapi apabilo nan tabang isinyo di dalam tu, ibu bapak, manga agak sabulan, agak 2 ari sajo ibu bapak lah bundak baun rumah dinyo. Ndak talok urang naiak ka ateh rumah awak katiko ado kamatian, lah 3 ari janazahnyo ibu bapak didatang di tangah rumah. Iyo samo busuak bangkai manusia. Iyo. Ma nan busuak, bangkai urang apo bangkai kabau? Bu. Oi. Ma nan busuak, bangkai manusia apo bangkai binatang? Labiah busuak bangkai manusia. Baa mangko busuak? buruak bangkai manusia ko, Mak, dibandiang jo bangkai binatang. Kalau binatang, Mak, nyo makan ciek je nyo. Kok tibo di kabau, Mak, rumpuik je ditutuah nyo. Yo tak? Nasi nak lamak nyo dah. Ka diwayam bagai malengah je. Dibuek randang ayam, Mak, nak dimakan jadi jawi tu. Ah, nyo rumpuik bana ditutuah, salah ijau, Mak, diampai, eh. Akolah binatang. Kalau manusia ko, Mak, sagalo ka disakangannyo. Ah, tu mangkonyo, Mak. Nasi masuak, durian masuak, macang masuak, timun lalu, gorengan. Ah, nak baco lai, Mak, lai lamak di urang lai. Dipadean dek manusia ko ka dalam lambuangnyo. Apabilo nyo mati, Mak, barangkek nan di dalam tu. Tabau ko tadi mamak jo bapak, samporno busuak bangkai manusia ko. Ah, mangkonyo, Mak, bangkai manusia ko, wakatunyo mati dikuburkan dek urang, itu ibu bapak satinggi tagak manuruik fikih tingginyo. Bara tingginyo urang tadi, Mak, satinggi tu dalam kuburnyo. Alah nyo pakai kuburan dalam, babuek lo liang lahat ciek lai. Alah liang lahat ko, Mamak, lah tasuruak, bagi lo papan ciek lai. Ah, sagalo nan barangin, balampo jo rumpuik jo sagalo macam. Ah, tu tujuan, Mak. Karano bangkai manusia ko memang bahayo baunnyo. Kalau ndak sampurno kuburannyo, maledak baunnyo ka ateh dunia ko, ibu bapak-bapak. Akolah. Jadi, nan diri awak nan sabananyo, nan di dalam tu, dari ibu bapak-bapak, nan paralu kito kaji. Mangkonyo mancaliak nan di lua ko, dek di dalam nan mancaliak, Mak. Dek mandanga nan di lua ko, bukan talingo yang mandanga, bukan mata yang melihat, bukan lidah yang berbicara. Bu. Oh. Ni picayo ibu jo bapak. Bukan talingo nan mandanga, bukan mata yang melihat, bukan lidah yang berbicara. Apo buktinyo, Pak? Urang mati lai pakai lidahnyo. Mati urang di kampuang awak tu cigok lidahnyo, ado pakai lidah. Lai, lidahnyo indak sumbiang, lidahnyo indak ilang, tapi nyo ndak pandai mangecek lai. Urang mati lai pakai matonyo, Pak. Takah kunci matonyo, takah tu juo bantuak mato gadangnyo, tapi baa ko ndak malihatnyo lai. Urang mati, ibu bapak, talingonyo ndak lo cabiak, ndak lo kuyak, ndak lo diguntiang doh, Mak. Takah tu bantuak talingonyo, tapi nyo ndak mandanga lai doh. Pertanda ibu bapak, bukannya telinga yang mendengar, bukannya mata yang melihat, bukannya lidah yang berbicara. Siapo nan sabananyo, mamak jo bapak? Itulah nan diri awak nan sabananyo nan di dalam, yaitunyo Muhammad namonyo, nyawa namonyo. Di dalam pangajian tuo ibu bapak ado tu. Ado, tatkalo kito akan bermakrifat kapado Allah Subhanahu wa Taala, ka maingat Allah awak, mamak jo bapak, ka maingat Allah awak dalam beribadah, mangko diilangkanlah kalakuan tubuah kito nan kasa ko. Kalakuan tubuah nan kasa yang kito ilangkan, aratinyo baa? Indak tubuah nan kasa yang hidup, bukan tubuah nan kasa yang mangatahui, bukan tubuah kasa yang kuasa, bukan tubuah kasa yang berkehendak, bukan tubuah yang kasa nan mandanga, bukan tubuah kasa yang malihat, bukan tubuah nan kasa nan bakato. Nan ka lai, tubuah nan batin. Tubuah nan aluih nan di dalam tu, ibu bapak, yang selalu hidup, yang melihat, yang mendengar, yang berkehendak dan berkuasa dan bakato-kato. Ha, lidah awak ko, mamak, nan di dalam tu lah mangecek nan sabananyo. Apo bedo nan di dalam tu lah pai, lidah ko nan pandai mangecek dalam. Iyo, akolah nafsu mutmainnah, Pak, mangana diri, mangana Allah. Kalau lah takato, Pak, Bu, Allah sayang ka awak lai. Kalau kito lah mangana diri, lah mangana Allah, lah ilang nan awak lai, Mak, nyato Allah yang adonyo lai. Mangkonyo Allah tu cintonyo tadorong, kasiahnyo talampau. Diimbau awak dek Allah lai, dipanggia awak dek Allah lai. Takalo anguak ka putuih nyawa, ka lapeh dari tubuah. Takalo awak ka mati, Mak, dipanggia kito oleh Allah. Ado kato Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nafsul mutmainnah. Itu yang kato Allah, apabilo awak lah mangana diri, apabilo kito lah manganal Allah, takalo awak ka mati dipanggil oleh Allah, "Hoi, jiwa yang tenang, hoi, nafasu mutmainnah, kembalilah engkau kepada Tuhan engkau. Padahal Aku reda dan diredai. Masuklah anda kepada hamba-Ku dan masuklah anda ke dalam surga-Ku. Basanang-sananglah engkau weh salamo-lamonyo," nan kato Allah. Aku kalau kito lah mangana diri, Bapak. Ah, tu nafsu mutmainnah namonyo. Yaitu nyo nafsu yang dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Di dalam diri awak latak, Pak. Itulah nan kito iduikan dalam diri awak. Itulah akan kito ibarat apo, ibarat api, kito garangan apinyo. Kito suburkan dalam diri awak, supayo kito mangana diri dan kito mangana Allah Subhanahu Wa Taala. Ibu, lah pandai, Bu? Ini nampak jo ambo lai. Ciek duo. Ciek. Yang nomor ampek, Pak. Ini tujuah. Antah lah tamat, antah lah indak, malam kini, Pak, Bu, nanti kito mangaji. Yang nomor ampek, namo nafsu, yaitunyo lawamah. A namonyo, Bu? Lawamah. A karajonyo nafsu lawamah ko tujuah, Pak. Labiah banyak lo perbuatannyo nafsu lawamah ko lai. Sawiyah ampeknyo, amarah ampeknyo, mutmainnah duo, nan lawamah parangainyo, perbuatannyo, yaitunyo tujuah banyaknyo. Ba, ka sampai nan tujuah ko? Iyo, Bu. Dek mamak kampuang ko. Ambo nah ceramah dalam puaso. Ha, den babuko tadi kuah den santuang tu. Ni kadang-kadang bulan puaso ko, Bu, magrib tu kito kan pemanasan baru, yo kan? Ha, ko makan, kadang-kadang sapiang lata baru. Ko lah alun dimakan, kaliwa ayam alun ditutuah, awak mangecek ka samba tu, ka kola tu, awas ang kola. Beko sudah tarawih tutuah ang. Jadi, Bapak, yang kaampek namo nafsu, yaitunyo nafsu lawamah, parangainyo tujuah. Ma nan tujuah? Yang partamo, yaitunyo suko mancari ilmu. Patang pagi, siang jo malam, ilmu jo nan takana dinyo mah. Jauah di jalan ampia dituruik, indak kayu janjang dikapiang, indak ameh bungka diasah. Yang parpokoknyo manuntut ilmu satiok ari. Karano ilmu tu penting, mamak jo apak-apak. Dengan ilmu mangkonyo kito bisa sampai ka sarugo. Dengan ilmu mangkonyo kito sampai manjadi urang yang bahagia. Karena ilmu segala-galanya yang menentukan ibu bapak baik atau buruknya seorang, bahagia atau cilakonyo seorang manusia, memang ilmu ko lah yang menentukannya. Ya, Bu? Ya, Mak? Dia mau nuntut ilmu. Tu nafsu lawamah, nampak? Kalau ndak amuah nuntut ilmu, berarti nafsu lawamah ko ndak iduik dalam diri awak tu. Mako dapek, Pak. Sebab manuntut ilmu ko gadang pahalonyo, Bu. Gadang bana. Labiah gadang daripado sumbayang sunaik 1000 rakaat. "Man ta'allama baban minal ilmi," siapa orang yang mempelajari satu bab daripada ilmu, maksudnya adalah ilmu agama, lebih baik daripada sholat sunat 1000 rakaat. Bayangkan, Mama. Atu mangkonyo, sakali sabulan 15 ari minimal ibu bapak awak mangadokan pangajian. A tujuan awak, yaitunyo manuntut ilmu. Dengan harapan apo? Ilmu awak batukuak-tukuak, nafsu lawamah awak ko iduik ibu bapak, sahinggonyo awak mancari ilmu. Pamburu ilmu awak, mamak jo apak-apak. Nan manuntut ilmu ko ndak ado batasannyo. Oh, awak lah gaek mah, Buya, ilmu nan ka dituntuik ko lah, banyak ilmu yang harus kito pelajari, ibu bapak. Kadang-kadang urang kini kan indak. Ah, ilmu alo leh awak lah gaek-gaek ko. Banyak ilmu yang harus kito pelajari, ibu bapak. Mangkonyo Nabi mangecekan, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Carilah ilmu tu sajak di ayunan sampai ka liang lahat. Lah mati mak baraja jo lai. Dek pernah mamak cari urang mati baraja. Nyo lah mati, pi baraja jo lai. Dia ado danga? Ha, itulah mamak. Di kampuang ko, urang mati ko mak baraja jo lai. Barajanyo, katiko nyo diantaan ka rumpuik nan layua, ka tanah nan lambang, tapi istirahat yang terakhir, di liang lahat garan namonyo, apabilo nyo lah ditimbun dek urang banyak, masyarakat ko lah maninggalkan pandan pakuburan ibu apak tujuah langkah kakinyo berjalan, nan urang siak ibu apak tu maaja mayik namonyo. Batalakinan namonyo. Di mayik ko batalakinan, Pak, yaitunyo maaja mayik. Takalo bajago lupo baingekan mak, karanonyo lah tibo di alam barzah, namonyo alam yang baru, salamo ko nyo di ateh dunia. Tantu ado pamariksaan beko ibu apak, paspor ka ditanyo, seandainyo lupo beko, mangkonyo urang di ateh dunia ko mangingatkan. Batalakinan namonyo dalam kitab fikih ibu apak, yaitu namonyo maaja mayik namonyo. Maleh baraja ko nak, kato iduik awak maleh baraja. Kadang-kadang lah gaek baraja juo lai. Kalau lah gaek baraja mak samo ibaraik manulih di ateh aia. Yo ndak? Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar sesudah dewasa, laksana mengukir di atas air. Kalau lah gaek baraja mak, samo ibaraik maukir di ateh aia awak. Lai pernah mamak maukir di ateh aia? Bu, lai pernah awak manulih di ateh aia? Ambo pernah. Iyolah kecek urang tuo-tuo, mancubo mates. Yo, ditudi mak. Ditudi maneko alun kalau tibo di ujuang emang ilang. Ba mukasuiknyo awak baraja maso gaek ko, alun tibo di ujuang pangka lah ilang. Dapek pangka, ilang ujuang, dapek ujuang, ilang pangka, dapek ujuang jo pangka, di tangah kama painyo. Ko lah awak baraja wakatu tuo, mamak jo apak-apak. Ha, wakatu mudo awak pamalai, banyak malalai, budiak dunia nan pintiang di awak, lah gaek, anteni awak ndak manangkok lai. Parabala awak ibu apak lah ndak manangkok lai. Mangkonyo wakatu mudo, pergunakanlah untuk belajar, ibu apak-apak. Kito nan mudo-mudo, ilmu ko sangaik penting. Jan pitih wak pikia labiah dahulu, tapi ilmu wak cari banyak-banyak. Sebab Nabi mengatakan, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi." Siapa orang yang menginginkan dunia, maka jawabannya adalah dengan ilmu. "Wa man aradal akhirata fa alaihi bil ilmi." Siapa orang yang menginginkan akhirat bahagia, fa alaihi bil ilmi, maka jawabannya adalah dengan ilmu. "Wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Siapa orang yang menginginkan dunianyo bahagia sejahtera, akhirat malampung masuak sarugo, mako jawabannya adalah dengan ilmu. Jo ilmu sadonyo, mama jo papa, baru bisa kito mancapai apo yang kito inginkan. Dak dunia awak, kito dunia pitih banyak, arato sambuah, rumah batingkek, sedan bakilek, pitih balipek, urang rumah ampek. Amak, jawabannya dengan ilmu. Bara banyaknyo ibu apak urang yang malarek iduiknyo lantaran bodohnyo. Bara banyaknyo urang yang kaya raya karena saking banyak ilmunyo. Mudah-mudahan kok kayo tu, mama tu, rato-rato tu urang banyak ilmu sadonyo. Iyo ndak? Iyo. Jadi, urang-urang yang susah iduiknyo, mama, miskin, malarat, itu pada umumnyo urang sekolahnyo ibu apak nan ndak tinggi. Agamonyo yang nilainyo kurang ibu apak, ilmu agamo kurang, ilmu agama jauah, sahinggonyo ibu apak iduik di dunia susah bakapanjangan. Mangkonyo Nabi mangecekan, pengen dunia awak, ilmu nan harus kito pabanyak. Pengen akhirat mama jo apak-apak, iyo dengan ilmu lo. Urang rato-rato dicampangkan narako ibu apak adalah urang-urang yang kurang ilmunyo. Baramal na awak mama kalau ndak pakai ilmu, ndak diterimo dek Allah tu. "Man amila bi ilmi fahuwa mardud wa la tuqbalu." Siapa orang yang mengamalkan suatu amalan tanpa adonyo ilmu, fahuwa mardud wa la tuqbalu. Amalan itu ditolak, kemudian tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bara banyaknyo urang kini, Mak, baramal ndak pakai ilmu. Ikut-ikutan. Urang mambuek, nyo mambuek doh. Urang mangarajo, nyo mangarajo doh, tapi nan ilmu ndak nyo palajari doh. Hanyo dondong aia, dondong dadah, di ma angin tarik sinan nyo tagah. Ha, sainggo ni bapak ibadahnyo ndak diterima oleh Allah. Kenapa? Baramal ndak ado pakai ilmu doh. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Sedangkan Nabi Sulaiman, iyo, Bu, pernah ditawarkan oleh Allah. Lai kenal Bu jo Nabi Sulaiman? Hah? Nabi Sulaiman tu kan nabi yang paling kayo. Alah nyo nan paling kayo, Mak, inyo lo nan paling gagah sasudah Nabi Yusuf. Bara kekayaannyo, Bu? Parmedanan istana Nabi Sulaiman ko, ibu bapak, 4 parsah. 1 parsah itu 4,5 kilo. Berarti 18 kilo, ibu bapak, parmedanan istana Nabi Sulaiman itu adalah intan mutiara yang baserakan. Bayangkan, Bu, bara kayo tu. Intan mutiara ko ka ganti kasiak lamannyo. Awak kayo kini, ibu bapak, paling-paling rumpuik Japang alaman awak, yo ndak? Atau coran. Ah, kalau Nabi Sulaiman tu intan mutiara ka ganti batu di alamannyo, ibu bapak. Bara lawenyo? 18 kilo lawenyo, baserak intan mutiara mah. Oh, kalau kursinyo kursi ameh. Oh, kalau urang rumahnyo mamak 1000 banyaknyo. Istri Nabi Sulaiman tu 1000 urang. Rancak sado tu mah, ndak ado nan buruak tu dah. Nan potong ampek ndak laku tu dah. Nan anguih tapanggang ndak pabilangan. Anyo, ponten lapan kati je ni. Nan putiah barasiah, ha, nan kuniang lansek, tu je ni. Nan anguih-anguih ndak dietong tu. Ha, tu yang lah mamak jo papak tu. 1000 urang banyak tu. Ado nan ratu bagai mah, Ratu Balkis. Ratu Balkis tu kan istri Nabi Sulaiman tu. Ha, inyo rajo negeri Sabak tu. Ratu Balkis tu kan seorang perempuan yang menjadi raja di negeri Sabak. Prajuritnyo, bala tentaranyo ribuan banyaknyo, mamak jo papak, dan tunduak kabake Nabi Sulaiman dan sampai dinikah dengan Nabi Sulaiman. Ado mamak caritonyo Nabi Sulaiman ko jo Ratu Balkis ko. Ratu Balkis ko pada satu hari, nyo kan sadang duduak-duduak mamak di puncak istana. Santai-santai, wanita cantik. Ruponyo mamak, Nabi Sulaiman di istananyo sadang mangumpuan makhluknyo. Dari kalangan binatang, jin, manusia, setan, bakumpua sadonyo. Alah bakumpua mamak jo papak, talambeklah sorang makhluk atau bangsa buruang. Sia nan talambek, Mak? Buruang Huhudda. Anu buruang ko? Huhudda namo buruang tu. Jadi buruang ko mamak nyo talambek tibo. Padohal urang lah tibo sadonyo. Bangsa kuciang lah tibo. Bangsa harimau lah tibo, gajah lah tibo, monyet lah tibo, bauak lah tibo. Ha, nan buruang mak talambek sorang. Ruponyo nan buruang Huhudda tu, ibu bapak, inyo malintasi negeri Sabak. Tadayuak-dayuak nan tabang, ibu bapak, tentang negeri Sabak. Nampaklah Ratu Balkis ko duduak di puncak istana. Ruponyo, ibu bapak, negeri Sabak tu nyo alun batuhan kapado Allah lai. Inyo manyambah matoari. Akhianyo tamanuanglah buruang Huhudda ko mancaliak. Deh, malanglah nasib manusia siko. Ratunyo urang padusi rancak, ponten 10, ha. Tapi sayang saribu sayang, ndak tantu tu nan lahia. Sainggonyo mamak buruang Huhudda ko dek inyo tamanuang mancaliak negeri Sabak ko, ndak ado batuhan kapado Allah, talambeknyo datang. Jadi, dia lamo datang, Nabi Sulaiman ko lah marabo. Sia nan tibo lai? Buruang Huhudda lah tibo lai, Tuan Rajo. Kama lah paja tu. Wah, urang abih tibonyo alunnyo lah. Awas! Ko lalai bana buruang Hoda ko mah. Kok tibonyo beko den pancuang kapalonyo lai. Eh, lalai bana. Tabik marabolah Nabi Sulaiman ko, ibu bapak. Akhirnyo, Pak, sadang Nabi Sulaiman ko dalam tarabo, Mak, tibolah buruang Hoda ko. Malayang insaf. Nyo tagak dakek Nabi Sulaiman. Kato Nabi Sulaiman, "Wai, buruang Hoda. Baa mangko lambek tibo? Kama malala tadi?" Ko lah bi tibo sadonyo, ko alunnyo tibo lai. Dicaritakanlah dek buruang Hoda ko tadi, "Wahai Tuan Raja, maafkan saya. Saya terlambat bukan dibuek-buek, tapi ado perkara, Tuan Raja, yang saya lihat." "Ado tadi, ah? Ambo malintasi negeri Sabak tadi." "Tuan nampak sinan?" "Yaitunyo rakyat sangaik rami, masarakaiknyo makmur, pamimpinnyo seorang wanita cantik yang sangat cantik, wahai Tuan Raja." "Ha, tu bah. Sayang seribu sayang, wahai Tuan Raja. Masarakaiknyo damai, pamimpinnyo adil, seorang wanita cantik yang banamo Ratu Balkis. Tapi sayang seribu sayang, wahai Tuan Rajo, inyo ndak tantu tu nan larinyo, inyo manyambah matoari." Oh, mandanga takah tu, Mak. Ndak jadi buruang Hoda ko didabiah dek Nabi Sulaiman. Oh, takah tuang talabek. Dia maafkan ang. Ha. Kiranya, Mak, buruang Hoda ko salamaik daripado kamatian. Akhia lai. Nabi Sulaiman ko, ibu bapak, "Wahai buruang Hoda, sekarang anda bertanggung jawab. Tolong sampaikan sapucuak surat, tolong agiahan kabake rajo atau Ratu Balkis negeri Sabak." Ah, dibuek dek ibu bapak surek dek Nabi Sulaiman. Ah, pangka sureknyo, "Bismillahirrahmanirrahim. Min Sulaiman, wahai Ratu Balkis, janganlah anda menyombongkan diri dan datanglah anda menemui saya." Itu isi sureknyo. Diguluang mamak surek ko dek Nabi Sulaiman, disuruahnyo lah buruang Hoda ko ibu bapak mancotoh, diantalah surek ko ibu bapak ka negeri Sabak. Ah, ruponyo Nabi Sulaiman ko ibu bapak, Ratu Balkis ko sadang lamak-lamak duduak di puncak istana. Malayuang buruang Hoda ni, oh, dijatuahnyo surek, tap, pas tantang pangkuan Ratu Balkis. Tacangang Ratu Balkis ko, weh. Caliak tabang buruang tu, ayo nani tabang buruang, ya Allah, Allah. Sanga tu jo buruang kamariang. Karateh diantaan dek sagulung, tabang jo jauah lai. Ah, dibukak lai ibu bapak surek ko dek Nabi Sulaiman. Dek Ratu Balkis. Ah, isi sureknyo, "Bismillahirrahmanirrahim. Min Sulaiman, daripada Sulaiman. Wahai Ratu Balkis, janganlah anda menyombongkan diri kepadaku dan tamui, dan datanglah engkau menemui aku," nan kato Nabi Sulaiman. Nan kato isi surek. Akhirnyo baliak, Mak. Tamano-mano Ratu Balkis ko. Sia lah nan Sulaiman ko, eh. Bagak bana nyo ko. Aden disuruahnyo manamui inyo, lah tantu dah ado rajo siko. Ah, kabisuaknyo, Mak, dikumpulkan bala tentara dek Ratu Balkis. Prajurit, bala tentara, pagi-pagi diinformasikan. Wahai bala tentara, Perdana Menteri Ulubalang, prajurit! Ado kaba barita. Ah, kaba tu, Tuan Raja, ambo mandapek surek. Ah, isi sureknyo ka baparang kito lai. Ha, kato prajurit, eh? Ndak. Cuman surek ko yo mangkak kalang ambo maco, eh. Ah, isi sureknyo, Tuan Rajo, bacolah. Dibaco dek Ratu Balkis. Bismillahirrahmanirrahim. Dari Nabi Sulaiman, wahai Ratu Balkis, janganlah anda menyombongkan diri dan datanglah anda menemui saya. Jadi, ambo disuruahnyo dek urang ko pai manamuinyo. Baa pandapek kalian? Nan kato bala tantara Ulubalang mangamuaknyo. Oi, kurang aja paja tu mah, Tuan Rajo. Disuruah-suruah amba jo Tuan Rajo, nan lamak ko. Kito baparang. Angkek sanjato. Ha, ndak diaraguinyo Tuan Rajo sini alah tu. Sia paja tu? Nan kato prajurit nan banyak ko. Akhirnyo mamak jo apak-apak, nan prajurit ko ingin parang. Parang jo Nabi Sulaiman. Ah, nan kato Rato Balkis, kalau baparang kito, tantu akan marugikan timbal baliak. Kalau baparang awak jo Sulaiman tu, mungkin korban akan berjatuhan. Banyak di kalangan kito yang akan mati, banyak di kalangan Nabi Sulaiman tu akan yang mati. Peperangan bukan menyelesaikan masalah. Tu baa nan cak tu ngajo. Kok baitu, ah? Lai nan Sulaiman ko mah. Kok kito umbuak jo ameh, bah? Ha. Diumbuak jo ameh, bah. Itu ari nyo ameh agak 300 peti. Supayo nyo ndak mangalengkang ka awak. Supayo awak ndak dianggap remeh, eh. Akhirnyo ibu bapak, jadi Tuan Karajo, disediakanlah mamak jo apak-apak ameh bapiti-piti di Rato Balkis ko. Untuak mambujuak Nabi Sulaiman ko ibu bapak. Alah, ameh bapiti-piti, sudah tu gandum bakaruang-karuang, mak. Baantaan basamo-samo ka istana Nabi Sulaiman. Iyo, prajurit tu patuah, Bu. Akhirnyo, alai. Tibo di istana tu Nabi Sulaiman, prajurit nan banyak jo bala tentara, ulubalang Perdana Menteri, kan. "Wahai Nabi Sulaiman, yo, kami diperintahkan oleh Tuan Raja Ratu Balkis maantaan makanan yang banyak, ameh bapiti-piti. Tarimolah, supayo jan disuruah Tuan Rajo kami kamari." Nan kato Nabi Sulaiman, "Wahai prajurit nan banyak, wahai ulubalang Perdana Menteri suruhan Ratu Balkis, saya tidak butuh ameh kalian. Ameh den labiah banyak lo pado tu lai. 300 peti kalian angkuik ameh kamari, di den baribu-ribu peti ameh siko. Oh, makanan angkuik kini bakaruang-karuang, den baribu karuang makanan siko. Angkuik makanan tu pulang liak. Nan penting di den rajo kalian tu manamui den." Ha. Manggigia tentara banyak. Wah, iyo, Sulaiman ko, ya. Lah 300 peti ameh awak tu dah, ya. Inyo baribu-ribu peti. Nak sumarang awak. Akhirnyo mamak jo bapak balai, babaliaklah tantara ko mangkuik ameh bapeti-peti ko tadi, jo makanan bakaruang-karuang. Akhirnyo balai mamak jo bapak, capek jalan carito, dilaporkanlah dek Perdana Menteri ulubalang, "Tuan Raja, bahwanya Nabi Sulaiman itu tidak manarimo ameh awak nan banyak tu. Makanan kito nan banyak ko ndak tarimonyo, dinyo labiah banyak lo pado di awak lai." Ha, nan pintak jo pintonyo, yaitunyo Tuan Rajo yang lansuang datang ka situ. Akhirnyo balai mak, iyo Ratu Balkis ko lah yang lansuang manamui Tuan Rajo Nabi Sulaiman. Ah, takalo amak-amak Ratu Balkis ko ka tibo di istana Nabi Sulaiman, istana Ratu Balkis ko ibu bapak dipindahkan sakijuak mato ka istana Nabi Sulaiman. Rapek lo Nabi Sulaiman ko tu, dikumpian jin, dikumpian setan, dikumpian binatang, dikumpian manusia. Ah, nan kato Nabi Sulaiman, "Saudara-saudara dari kalangan jin, kalangan binatang, kalangan manusia, kalangan setan, ndak barapo lah lamo lai Ratu Balkis akan datang ke sini bersama bala tentaranya. Siapa di antara kalian yang mampu memindahkan istana Ratu Balkis ka samping istana ambo?" Kiro mamak sidang pleno namonyo. Ado nan bisa mak mamindahan dalam jangka 1 minggu. Saya, Tuan Raja, istana Ratu Balkis tu bisa ambo injek, ambo pindahan kamari, bagadiang di istana Tuan Rajo dalam jangka 1 minggu. 1 minggu lamo tu mah. Lah tibo yo tu bagi siko. Tahu mindah ayo Ratu Balkis tu siko. Nan kandak ati den sabalun Ratu Balkis tibo di siko, nan istananyo lah talatak di siko. Ado kalangan jin ko, Mak, yang bisa mamindahkan dalam itunyo, oh, 2 ari. Ado nan 24 jam, ado nan satangah ari, ado itungan jam. Ado ibu bapak akhirnyo balai, kalau ituang bajam ndak mungkin. Etong baminggu tak mungkin. Etong babulan jan dibaco lai. Ambo yang pingin labiah capek daripado itu. Mangko ni, ibu bapak, manunjuaklah seorang ulama yang bernama Asif bin Barkhaya namonyo. Sia namonyo, Bu? Asif bin Barkhaya namonyo. Wahai Tuan Raja Nabi Sulaiman, saya dengan izin Allah mampu memindahkan istana Ratu Balkis ke sini dengan sekejap mata. Tuan Raja piciang ciek mato, apabilo Tuan Raja lah manyarang ciek mato, nan istana tu lah tibo di siko. Ah, nan kato Nabi Sulaiman, ah, yo iko nan ambo cari. Akhirnyo, amak-amak, dalam sekejap mata, Asif bin Barkhaya ko, ibu bapak, nyo pindahlah istana Ratu Balkis ko ka sampiang istana Nabi Sulaiman, ibu bapak-bapak. Ah, Ratu Balkis ko mulai barangkek. Tibo amak-amak jo apak-apak di istana Nabi Sulaiman, tamanuanglah Ratu Balkis ko. Wah, samo lah istana jo istana awak, samo pas lah. Barang samo itu, bana di Nabi Sulaiman, di Asif bin Barkhaya, di mah, sakejok mato dipindahnyo, Mak. Akhirnyo tamanuanglah Ratu Balkis ko, ibu bapak, samo baa kok samo, eh? Samo nah. Ndak ado beda, calawa, yo samo. Bana ka samo itu, bana di mama jo bapak, sakejok mato di Asif bin Barkhaya pindahnyo. Ah, Nabi Sulaiman tu, ibu bapak, lah mananti di ateh kursi ameh. Mananti manuang. Ah, di kejutan ciek lai kabake Ratu Balkis. Supayo nyo ibu bapak jan sombong, supayo jan ongek, apo nan nyo miliki salamo ko jan sampai sombong Ratu Balkis ko. Ko rapek tuduak Ratu Balkis ko dek Nabi Sulaiman. Ah, manyalang masuak ka istana ibu bapak, diparintahkan dek Nabi Sulaiman ko jin mambuek jambatan model lautan tu. Jambatan dari laman ka tampek duduak kursi Nabi Sulaiman, yaitunyo bantuak lautan bantuak, baombak-ombak. Jadi, katiko Ratu Balkis ko pengen manemui Nabi Sulaiman, ibu bapak-bapak, nyo caliaklah permadani, ibu bapak, ah, lapiak karpet ko, ah, bantuak lauik baombak-ombak bantuak. Sahinggonyo jauah mah Nabi Sulaiman lah duduak malaikat manunggu, ah. Ha. Tu Balkis tibo. Nanti manunggu, Mak. Dari siko ka sinan tu lah, ado agak 20 meter, 30 meter, agak 300 meter, kengkennyo, ah. Ratu Balkis ko, ibu bapak, tamanuang mancaliak permadani. Karpet Nabi Sulaiman, wah, iyo, eh. Karpet atau lauik apo, ah, disangkonyo mah lautan gadang, baombak-ombak nampak dek, eh. Sahinggonyo Ratu Balkis, ibu bapak, yakin sayakin-yakinnyo mamak permadani ko adalah lautan atau aia gadang. Sahinggonyo maknyo sensiang oroknyo dek Ratu Balkis, takalonyo ka mamijak. Ah, sabalumnyo manyensiang oroknyo, ah, nan kato Nabi Sulaiman, "Woi, Ratu Balkis, ha, jan diinjek lo, jan disensiang lo orok kateh. Pijaknyo lah nak ka basah kaki kau lo." Pijak dek Ratu Balkis ko, ruponyo permadani, Mak, bantuak lautan bantuak. Ah, di sinan baru tunduak tasungkua Ratu Balkis. Sakian ibu bapak kekayaannyo nan salamo ko, alun manga-manga awak lai. Iyo hebat Nabi Sulaiman ko, patuik ambo disuruahnyo datang untuak manamui. Yang pada akhirnyo ibu bapak, nan Ratu Balkis ko, wakatunyo mamandang Nabi Sulaiman, lansuang nyo jatuah hati, jatuah cinta kabake Nabi Sulaiman. Dan pada akhirnyo, dinikailah dek Nabi Sulaiman, manjadi istrilah Ratu Balkis ko dek Nabi Sulaiman, ibu bapak-bapak. Ah, mangko didapek mereko ibu bapak, nan sabananyo apo? Ilmu Nabi Sulaiman ko yang sangaik tinggi, ibu bapak-bapak. Ditawarkan oleh Allah, "Khuyyira Sulaimanu bainal mali wal mulki wal ilmi." Wahai Sulaiman, pilihlah di angkau satu di antara tiga, manjadi urang kayo gadang, manjadi saurang raja, dan urang banyak ilmu. Pilihlah satu di antara tiga. Nan kato Nabi Sulaiman, "Fa'utiya mulku, faktaral ilma." Dipiliah dek Nabi Sulaiman, yaitunyo ilmu. Fa'utiya mulku wal malu. Lantaran ilmu nan dipiliah dek Nabi Sulaiman, inyo manjadi raja, dan inyo manjadi urang kayo di ateh dunia ko, Mak. Sarunia pakak, sajak dahulu sampai kini, ndak ado ka manandingi kekayaan Nabi Sulaiman ko, ibu bapak, dan rajonyo indak ado ka tandiangnyo. Urang ko jadi presiden, ibu bapak, negara nan dipimpinnyo. Kalau Nabi Sulaiman ko, seluruh alam ko inyo yang jadi rajonyo, ibu bapak. Akolah kembali kito ka pokok pangajian, yaitunyo nafsu lawamah, parangainyo tujuah. Nan partamo adalah suko mancari ilmu. Ibu bapak, ambo caliak dalam ituang minit jam video ambo, yaitunyo lah mandekati ambo caramah 1 jam, balabiah bana daripado nan kapatang ko. Ah, nan kaji indak ka pulo ambo tamaik doh. Lai mangaji jo taruih ado kaji ka disabuik, ndak ambo tamaik kaji doh, mamak jo apak-apak. Masih tersisa, yaitunyo nafsu lawamah tingga anam, dan nafsu tingga ibu bapak, yaitunyo tigo lai. Antah bilo masonyo ka disambuang dalam ilmu Allah. Pado malam kini, mamak jo apak-apak, sakian pangajian yang dapek ambo sampaikan. Mudah-mudahan manjadi amal ibadah di ambo, di kito di maso nan ka depan, tergugah hati kito untuak mancari ilmu, samakin rajin kito baribadah, samakin cinto awak ka rumah Allah, makin maleh awak mangaja dunia andaknyo. Karano dunia lah tuo, ndak lamo lai, mamak jo apak-apak, ka kiamaik lai. Iyo amal ibadah yang harus kito babanyak, mambarsihkan hati, mambarsihkan jiwa, karano kito datang daripado Allah, nan kini sadang jo Allah, dan sasudah ko kito akan datang manamui Allah. Kok dapek, mamak, datang dalam keadaan suci, dan pulang pun dalam keadaan suci, mangko ndak akan dibakar kito dek Allah, indak dimasuakkan kito ka narako, tapi kito dimasuakkan oleh Allah ka dalam surga, ibu bapak, yang mangalir sungai yang begitu indah di bawah surga itu. Makanan lazat, minuman sejuk, ibu bapak, akan kita nikmati nanti dalam surga dengan amalan kita semasa hidup di atas dunia ini. Amin ya rabbal alamin. Kok ado kato nan talonsong, muncuang nan tadorong, ambo minta maaf kabake kito basamo. Bari ibu jo apak-apak di maaf. Lai, alhamdulillah, kita lah wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum.